Tikulandireni okondedwa omvera, pano ndi pa Nyasa Voice Box, pamene timakhala ndithu tikukambirana nkhani ziwiri zitatu zokhudza ndale, kayendetsedwe ka dziko komanso kutsatira bwino kwa malamulo kuno kwathu ku Malawi. Ndi kawirikawiri kuno ku Malawi nkhani zoyendetsa dziko zimakhudzana kwambiri ndinso nkhani za ulimi komanso nkhani ya kupezeka bwino kwa chakudya kuno ku Malawi, pamene pa Chingerezi timanena kuti food security. Chimene budget yathu ku Malawi kunoko nthawi zambiri, ndalama zambiri zimapita ndithu ku unduna oona zaulimi kapena kuti Ministry of Agriculture. Ndi bungwe lija la Seed Co limene ndithu limakonza mbewu kuno ku Malawi latulutsa ndithu mndandanda wa mmene mvula ikhale ikugwera kuno ku Malawi ku chaka cha 2024 komanso 2025. Iwo ndithu ayika manambala ambirimbiri kumeneko ndithu mu chigawo china chilichonse, kuyambira ndithu ku chigawo chakumvuma kapena kuti Eastern Region, chigawo chapakati, Central Region, Southern Region, chigawo chakumwera, komanso Northern Region kapena kuti kumpoto kwa dziko la Malawi. Komanso mmenemu ayikamonso ndithu maboma onse aku Malawi, kuti kodi maboma osiyanasiyana mvula igwa bwanji. Komanso iwo anena ndithu mbewu zimene alimi madera osiyanasiyana dziko lino atha kudzala kuti apindule kwambiri. Ndi mwachitsanzo, ku Machinga kumeneko ndithu ndi ku Eastern Region, a Seed Co anena kuti mvula idzagwa kwa masiku 80 kupita ku masiku mwina 120. Nde pakati pa masiku 80 ndi 120 ndi pamene ndithu anthu aku Machinga angaone kuti mvula idzigwa kumeneko. Ndiponso anena kuti ngati ndikudzala mbewu zosiyanasiyana, wiki imene ndithu amenewa angayambe kudzala ndi wiki yoyambirira ya mwezi wa Disemba mu chaka cha 2024. Komanso anena kuti mbewu zimene alimi angadzale ku boma la Machinga ndi mbewu yachimanga ya SC 301, SC 419, SC 423, SC 529, SC 555, SC 649 komanso SC 653. Iwanso akhoza kudzala ndithu mpunga wa Nerika ndi mpunga uja umatchedwa, otchuka kwambiri kuno ku Malawi, wa Kilombero. Ndi manambala onsewa ali mu zikalata zimenezi zimene latulutsa kampani ya Seed Co la boma lina lililonse kuno kwathu ku Malawi. Ndine limodzi pano pa Nyasa Voice Box, tikuone kuti a Seed Co akuti bwanji pamene ndithu mvula yathu kuno ku Malawi igwere mu chaka cha 2024 ndi 2025.